So finally, our wait is over. Athe ilitum ciklojon ni pen kacong hong MIR po alamarjan so pini ada por pai cap apor arni keme production a YouTube channel long nang klang etlo. Lasi komat mat sila bangso a premier so ke lang don man na tum nilipan komen long thanik tha. Tolasi kosono la bangso alamarjan ilitum chini dam sena. Labangso alamarjan 37 minute 50 second an akiding do. तो आइए जानते हैं labangso alamarjan ng actor bangke inut a killer bon sita me bangke toy alingsi ke klemaja athe alang penake themate a boss dolang halabangso a boss men ke wiki si labangso a organization mate labangso a gunda a geng ke ake hoilo labangso a geng atum ke klema bangke munid a organs ke jo nitum organs kangwa business. In simple word, pangkudong. Lapuson asai si labangso ageng atum ke klem. Lasi ektor amethanga mata alang ke klem akambang ke henu pikpu chichinilo. Bon sitame chelar un edadlo. Lasona por hur alang inut anim su pipen che taglong lo. Hulabangso anim su piamen ke MIR. Alang MIR apan taglok pen aning dok itlo. English alam pen le first sight love we lapuson dokok bangso phi ijira lun wanglo holu bangso alun along alang tum aning kache dok pen che pangri pin an la bangso alun long paklang bon sitame alang phan arni si arni boss wiki nang hang alang phan esona kam paklem toilo bon sitame kroidon de dadlo athe alang lapuson asai lang no bangke klem klelu pukok lapuson si boss wiki la pen ektorang bong che chok dudlo labangso kache chok along ektor ajir positame cherab dun derla lapuan penamat si labangso alam marjana bangke jut kok dothulang ilitum angko langdam tu sinang kopia pot si labangso alam marjan ilitum athengnu kewan an lapuan apor kenang kongma athe jong si isi alam marjan le palang mesenji pulotang te editing bang masapso apor enchat titi lasi bangso alam marjan sositame masapso apor enchatlo la pendo tulang bangso alam marjana long abang 95% an dialogue abang ke post production along sikethap mate dubbing side ilitum chini pamela bangke video long sitame ang hukang kula pen ase ke dohud an masapso ageb duko man tune pen bangke ang ho in ko paprang muna comment tune hur bangke ase aprang duko titi la pen action plus emotion pen ase abang chingbar o ede Lapen labangso alam marjan so a voice artist atom phanta masapso apor pichu cheda sonte anso se lang tumeji lang apollo jat sitame lamarjan so bangke lang no nilo but story si masapso teacher lahenlo labangso alam marjan so story explain lapen ne first impression ke lasi labangso alam marjan so phan netum 5 star mo pen 1 star log piji nehin pen bangke 2.5 star Pini video bang kelapan singa ton pat iglo domi thame kardong korbang 2